mɛ. Mi ná tɛ́ntɛ́n ɖɔ mɛ jí ɖé égbé din ɔ́, acɛkpikpa gouvernement kpódó mɛ̌si lɛ́ɛ kpó ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná kplé ɖo togán sín agbasá ɖo Nation mǐtɔn mɛ, La Nation vɔvɔ tɔn e wlán dó wěwé jí, bó ɖɔ mɛ jí ɖé toví tosi Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ní, yě ní zé sɔ́ dó tó mɛ nú yě. L'Événement du jour ɖɔ jí ɖé nǔgbó wɛ, Talon rencontre les centrales et confédérations syndicales ce matin, ɖɔ zǎnzǎn din wɛ kplé énɛ́ ɔ́ ɖé yě ɖo nǎ bló wɛ. Kplé énɛ́ ɔ́, è ma ka sɔ́ lɛ́ bló bó ɖó è dǒ tó kú sé mɛ ó. Mɛ̌si lɛ́ɛ ɖɔ xó ɖé hǔn togán lɛ́ɛ ní se, bónú gǎnhɔnyitɔ́ Mawu nyɔ́ ní bló ɖ'é jí. É wɛ Matin Libre wá ɖo biba wɛ librement ɖo Nation Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn mɛ, Benɛ́ɛ to ɔ́ sín Nation mɛ ɔ́, mi ka ná tɛ́ntɛ́n ɖɔ mɛ jí ɖé nǔ gěgé gěgé ɖo jijɛ wɛ. É wɛ nyí ɖɔ mɛ jí ɖé akwɛ́ e ná zán wɛ mǐ ɖe ɖo xwe e jǎwe é mɛ é ɔ́, yě yi kplé, yě mɛ gǎnhɔnyitɔ́ lɛ́ɛ yi kplé ɖo yɛ sɔ e wá yi é, yě décidé, lobɔ gǎnhɔnyitɔ́ ministre des Finances Romuald Wadagni é wá ɖɔ mɛ jí ɖé mǐ ná zán akwɛ́ e mǐ jló ná zán xwe e jǎwe mɛ bló 2452,192 milliards pour 2021. Hwenɛ́ tɔn mɛ ɔ́, mi ná tɛ́ntɛ́n ɖɔ mɛ jí ɖé akwɛ́ énɛ́ ná zán è ɖe, akwɛ́ e ná zán ɖo présidentielle hwenu, gǎnzízé hwenu, togǎnzízé hwenu é ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɖ'é mɛ. Covid-19 ɔ́, akwɛ́ e ná lɛ́ vɔ́ zán ná é ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɖ'é mɛ zéɖéká zɔn ɖokpó, lobɔ è tɛ́nkpɔ́n lo tínmɛ. Hǔn akwɛ́ e ka kpo, lobɔ mǐ ná zán bɔ xwe élɔ́ ná fó din é ná hwe dó kpɛɖé. Hǔn è wǎ dó énɛ́ jí 9,21%, bó ná mɔ tɛn zán káká yi jɛ décembre mɛ, hwɛ̌ cóbó ná bɛ́ ɖě ɔ́ ɖo xwe e jǎwe mɛ. Énɛ́ ɔ́ bǐ xwí ɔ́, è wǎ zé, lo ná zé sɔ́ sɛ́ dó Assemblée ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ sín agungbasá dɔ̌n. Fí énɛ́ wɛ Quotidien Le Contemporain dó e nyí finance mǐtɔn xwe jǎwe mɛ tɔn, bó ɖɔ mɛ jí ɖé mɛ e ná créer azɔ̌xwé entreprise lɛ́ɛ é ɔ́, ɖo xwe jǎwe mɛ é ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ kún ná sú patente ó. Ɖɔ akwɛ́ ɖěvo ɖo fínɛ́, bó nyí TPS ɔ́, yě kún ná lɛ́ vɔ́ sú ó. Conseil des ministres wɛ ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖo e nyí décision tɔn lɛ́ɛ mɛ ɖo Nation mǐtɔn mɛ. Nation mǐtɔn mɛ Conseil des ministres ka kplé, é lɛ́ vɔ́ ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ mɛ jí ɖé nɔví mǐtɔn e azɔn dialyse nɔ jɛ lɛ́ɛ é, yědɛɛ lɛ́ɛ nɔ jɛ alǐnzɔn, lobɔ è nɔ gbɔ nú yě lɛ́ɛ ɔ́, ɖɔ è nǎ xɔ 61 générateurs, quatre appareils, lobɔ énɛ́ ɔ́, è nǎ zé, bó ná zé má gbɔn dotóoxwé ɖaxó lɛ́ɛ bǐ xwí ɖo Nation mǐtɔn mɛ indépendamment. L'Indépendant John Akitola tɔn ɖɔ bó ɖɔ mɛ jí ɖé toví tosi lɛ́ɛ ná tunwun, bɛ́ víví nú Fraternité, bɛ́ mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé acɛkpikpa gouvernement renforcé la prise en charge des dialysés ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ. Hǔn yɛkannɛ ɔ́ mɛ din ɔ́, a nǎ tɛ́ntɛ́n ɖɔ mɛ jí ɖé yě ná xɔ appareil sɔ́ sɛ́ dó dotóoxwé ɖaxó CNHU tɔn, lo ná zé sɔ́ sɛ́ dó dotóoxwé ɖaxó Wěmé Plateau tɔn e ɖo Xɔgbónu dɔ̌n é, bó ná zé sɔ́ sɛ́ dó dotóoxwé ɖaxó Zǔkolín tɔn e ɖo Agbǒmɛ é, dotóoxwé ɖaxó e nyí Bɔlugu Alibori tɔn e ná má appareil énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí gbɔn fí énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɖo Nation mǐtɔn mɛ. Hǔn a mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé décision énɛ́ lɛ́ɛ tɔn fraternellement, bɔ Fraternité ɖe tɔn, bó ɖɔ mɛ jí ɖé Conseil des ministres ɖokpó énɛ́ ɔ́, é jɛ tɛ́nkpɔ́n lo ɖe tɔn ɖo Nation mǐtɔn mɛ. Santé ɖokpó sín ali nu ɔ́, Conseil des ministres lɛ́ vɔ́ ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ mɛ jí ɖé ɖě e hɛn e nyí dotóoxwé mǐtɔn lɛ́ɛ gbɔn è ɖe din é ɔ́, è mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé gǎn e è nɔ zé sɔ́ ɖó dotóoxwé lɛ́ɛ nu é ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ kún nɔ tunwun nǔ e nyí dotóoxwé ɔ́ tɔn kpatáki lɛ́ɛ, lo nɔ sixú hɛn ganjí ó. Din ɔ́, è nǎ zé titomɛ ɖěvo ɖ'ayǐ. Mɛ e ná nɔ ɖu gǎn ɖaxó ɖo fí énɛ́ lɛ́ɛ é, kánflán nú hɛ̌nnu ɔ́ mɛ. Mɛ e ná nɔ ɖu gǎn ɖaxó ɖo dotóoxwé lɛ́ɛ é ɔ́, médecin directeur wɛ è ɖǒ ná nɔ nyí, bɔ è nǎ nɔ zé directeur de l'administration et des finances ɖokpó gɔ́ nú yě, bó ná nɔ zé personne responsable des marchés publics gɔ́ nú yě, bó ná zé mɛ ɖěvo ɖěvo gɔ́ nú yě, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ná nɔ gérer e nyí dotóoxwé ɖaxó mǐtɔn e ɖo nation mǐtɔn Benɛ́ to ɔ́ tɔn mɛ lɛ́ɛ. La Nation ɖe information énɛ́ tɔn, bó ɖɔ jí ɖé mécanisme de gouvernance yɔ̌yɔ́ ɖěvo acɛkpikpa gouvernement zé ɖo Conseil des ministres, bó tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé zě ɖó mɔ̌ jí ɔ́, énɛ́ ɔ́, yě ná wa azɔ̌ nú Benɛ́ví lɛ́ɛ bɔ é ná jɛ hǔngbé jɛ gangbé. Conseil des ministres mǐtɔn ɖokpó énɛ́ ɔ́ jɛ́n wá ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ jí ɖé ali e gosín xutó lobo gbɔn fí jló sɛ́ káká lo yi tɔ́n ɖo Adǔnkɔ́ é ɔ́, ɖɔ è nǎ lɛ́ gblá da ná ali énɛ́ ɔ́, lo ná bló Adǔnkɔ́ port de non-retour ɔ́, 23 kilomètres è nǎ bló énɛ́ ɔ́. Ali e gosín Adǔnkɔ́ bó wá Kokokɔ́jí, 5 kilomètres, yě nǎ bló énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí. Hǔn hwe énɛ́ tɔn mɛ e blǒ ali lɛ́ɛ ná gbló. Hǔn Fraternité ɖe information xó énɛ́ ɔ́ tɔn tɔn bó tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé toví tosi lɛ́ɛ, Conseil des ministres e blǒ é ɔ́, xó étɔn ɖ'é mɛ sukpɔ́ lo gěgé. Hǔn yɛkan ɖokpó énɛ́ ɔ́ mɛ jɛ́n wɛ è zé mɛɖé mɛɖé ɖó azinkpo jí ɖo Conseil des ministres ɔ́ mɛ. L'Événement du jour ɖɔ jí ɖé nǔgbó wɛ ɖɔ trois nominations prononcées dans deux ministères. ministère, ministère we, bɔ è zě mɛ donu vovo atɔn sɔ́ ɖó azinkpo jí ɖo fí énɛ́ lɛ́ɛ. Fí énɛ́ Contemporain wá mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé ɖo ministère des Affaires étrangères ɔ́, Béninví Boniface Vignon é wɛ è zě din, bɔ é nyí afɔsɔ́ɖótetɔ́ Benɛ́ɛ tɔn ɖo Cuba sín tomɛ. Ɖěe è nommé mɛ énɛ́ lɛ́ɛ lo zé sɔ́ ɖó azinkpo ɖé azinkpo ɖé jí gbɔn ɖo nation mǐtɔn Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn mɛ é ɔ́, yě ɖě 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 toví tosi Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ɖó ná ɖó mɔjɛmɛ. Mɔjɛmɛ ɔ́ wɛ mi ka ɖó ná ɖó, lo ná tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé Benɛ́ɛ to mǐtɔn din ɔ́, é tá hwan amasin gblégblé ɖo nation mǐtɔn mɛ. Hǔn nǔ énɛ́ din ɔ́, L'Économiste wá ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ mɛ jí ɖé mǐdɛɛ lɛ́ɛ wɛ nyí mɛ ɛnɛgɔ́ ɖo Aflíka gbé jí. Mǐ ma ko nyí wǎtɔngɔ́ ɔ́ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bǐ bɔ è ɖɔ nú we sɔ a? Ɖo Aflíka gbé jí ɔ́, Benɛ́ɛ wɛ nyí quatrième. Hǔn a ɖǒ ná yá wǔ tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé nǔ ɖagbe ɖokpó nyí énɛ́ ɔ́, nǔ ɖagbe énɛ́ ɔ́, xwe tɔn ɔ́, douanier mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ mǐ ka ná dó ná, ɖó azɔ̌ yětɔn wɛ zɔ́n, lobɔ Organisation mondiale de la douane wá reconnaître Bénin, bɔ mǐ ɖo quatrième nyí wɛ ɖo Aflíka, lo ɖo 13e, wǎtɔngɔ́ nyí wɛ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bǐ. Hǔn les efforts des douaniers béninois reconnus par l'OMD. Énɛ́ Le Béninois Libéré é libéré information bó ɖɔ jí ɖé toví lɛ́ɛ ɔ́, ɖěe yědɛɛ lɛ́ɛ ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn, toví lɛ́ɛ ka ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn ɖɔ mɛ jí ɖé SONEB din ɔ́, é wlí gbɛtɔ́ we. Yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ fin SONEB sín sin ɔ́, lo nɔ gbɔn dó ogbǎ ɖaxó mɛ lo nɔ sa. Hǔn nǔ énɛ́ è nɔ dó sin ɖo lǎ jí wɛ a, gbɛ jló mɛ ɖěvo sá Sainte-Cécile, Ahwansori Agě lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖó alɔ mɛ we jí mɛ, bɔ yɛ sɔ e wá é dɔn yědɛɛ lɛ́ɛ hwɛgun bɔ è nǎ sɛn gan nú xwe 2, lo ná sú 250 millions dó SONEB sín gbǎ mɛ. Nyi wɛ ɖɔ, a tunwun ɖɔ procureur wɛ décidé énɛ́ ɔ́, bó ɖɔ mɛ jí ɖé yě jɛ ajo bó fin sin SONEB tɔn é ɔ́, nǔ e wá jɛ nǔgbé dó mɛ n'i é ɔ́, yě ɖó ɖó nɛ́. Matinalement, Matinal d'Information xó ɔ́ tɔn tɔn bó mɔ ɖɔ jí ɖé Benɛ́ví lɛ́ɛ ná yá wǔ ɖó mɔjɛmɛ tɔn tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé ée nyí mairie bó ɖo Djougou dɔ̌n é ɔ́, hǔn yědɛɛ lɛ́ɛ jɛ akɔ xá CNSR, bó mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé alitawóvi ɔ́ è nǎ tán hwan. Énɛ́ wɛ zɔ́n, lobɔ Aubin Aɖukonu kpódó Malick Gomina, maire Djougou tɔn kpó ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ alɔ ɖo alɔ mɛ ɔ́, yě signé contrat, bó mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé ɖěe alitawóvi ɔ́ è nǎ mɔ lo ná ɖe kpo gbɔn é ɔ́, yě ná to ɖo alɔ ɖo alɔ mɛ. Hǔn énɛ́ din ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ mairie ɔ́ kpódó CNSR kpó wɛ bló, bɔ é jɛ hǔn bó jɛ gan gbe. Librement, Matin Libre d'Information tɔn bó ɖɔ jí ɖé toví lɛ́ɛ ná tunwun. Toví lɛ́ɛ ka tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé to mǐtɔn mɛ fí jɛ́n è nǎ nɔ, lo có ná wa ɖagbe nú toví a? Hǔn Benɛ́ví ɖokpó nɔ États-Unis, lobo mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé yě ná tɛ́nkpɔ́n, é kún nyí nǔɖuɖu engrais nɔ, é kún sɔgbe ó. Hǔn yɛkan énɛ́ mɛ din ɔ́, é byɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé è nǐ bló culture bio mǐtɔn, bɔ ée nyí ama mǐtɔn lɛ́ɛ lě ɔ́, yě ná zé zé dó wa azɔ̌ ná bɔ é ná nyɔ́ ɖo gle mɛ, bɔ é zé 4300 mètres carrés ɖo Ego. Ego ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ Ifangui sín yɛkan mɛ wɛ é ɖe, bó bló ferme ɖaxó ɖokpó ɖó fínɛ́, bó bɛ́ lǐvi mǐtɔn mlínyɔ́ énɛ́ ɔ́, près de 80 lo zán d'é wú. Mɛ ɖaxó énɛ́ ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Sergirin Dansou wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Kúcé. Éyɛ́ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, bɔ é byɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé è nǎ dó adǎmacó sín gbe n'i. Hǔn é mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé Biofarm Technologie e ɖo yovótomɛ é ɔ́, yě hɛn ná zé wá Amélíka tomɛ, é ná zé wá Benɛ́ to ɔ́ mɛ, lo ko bló bɔ ferme énɛ́ din ɔ́, é ná tɛ́nkpɔ́n, lobɔ é nyí activité animale wɛ a, végétale é ná bló, bɔ nǔ e nyí bio ɖě tɔn é ɔ́, toví lɛ́ɛ ná ɖu. Mǐ ná dó gbe tɔn n'i ɖɔ è nɔ yovótomɛ, lo flín tomɛ tɔn mɛ mɔ̌ é ná nyɔ́. Mɛ e kpo ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ lɔ ní flín to mǐtɔn mɛ, bó hɛn nǔ ɖagbe wá, lo wá bló dó to yětɔn mɛ, nǔ ɖagbe ɖésú wɛ. Ɖagbe élɔ́ din ɔ́, è ka ná tɛ́nkpɔ́n lo ná ɖɔ nú we ɖɔ yovó flansé lɛ́ɛ yě yí gbe ɖɛ̌ mɛ, député yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě accepté, bó ɖɔ mɛ jí ɖé yě ní bɛ́ hwenuxó sín nǔ mǐtɔn e bɛ̌ sín mǐ sí é ɔ́, yě ní bɛ́ bǐ wá nú Benɛ́ kpó Sénégal kpó. Azǎn atɔn ɖíe énɛ́ ɔ́, mardi énɛ́ ɔ́, é wɛ ɖɛ̌ mɛ député lɛ́ɛ ɔ́, yě voté, bó ɖɔ mɛ jí ɖé yě ní bɛ́ nǔ mǐtɔn bien culturel lɛ́ɛ ɔ́, yě ní bɛ́ sɔ́ sɛ́ dó mǐdɛɛ lɛ́ɛ, Benɛ́ kpó Sénégal kpó. Hǔn les députés français approuvent la restitution. L'Économiste ɖɔ mɛ jí ná zɔ́n bɔ touristes lɛ́ɛ ná wá bɔ mǐ ná bló économie ɖo nation Bénin to ɔ́ tɔn mɛ, ɖo nation mǐtɔn mɛ ɔ́, ɖo Igleja Katolíka mɛ, ɖo Échiquier national ɔ́ bǐ jí ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖyɔ́ tɛnmɛ nú mon père gěgé, curé gěgé, vicaire gěgé. Hǔn a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖé yě ɖyɔ́ tɛnmɛ Nú vǐ kɛ ɖé lɛ́ɛ lobo lɛ́ zé mɛ yɔ̌yɔ́ ɖé lɛ́ɛ dó tɛn ɔ́ mɛ fínɛ́, curé ɖé lɛ́ɛ, Sainte Thérèse e nyí akpákpá tɔn din bó ɖo PK6 é ɔ́, è zě curé fínɛ́ tɔn, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Zohun Anicet, père énɛ́ ɔ́ wɛ è zě sɔ́ ɖó fínɛ́. Curé ɖě è zě sɔ́ sɛ́ dó Sainte Trinité akpákpá Avɔtrú é ɔ́, père Quenum Léonard wɛ è zě sɔ́ ɖó azinkpo énɛ́ ɔ́ jí, bɔ a nǎ tunwun ɖɔ Saint Benoît Wɔ̌mɛ tɔn din ɔ́, curé tɔn è nɔ ylɔ́ ɖɔ père Tɔsú Noël, yě zé sɔ́ ɖó azinkpo énɛ́ ɔ́ jí ɖo fínɛ́. Ɖo Sainte Trinité Hlazundó tɔn ɔ́, yě zé père gǎn e Ange Gabin wɛ è zě sɔ́ ɖó fínɛ́, lobɔ Saint Jean Bosco e nyí Sɛ́tɔví tɔn é ɔ́, yě zé père Ananie Damien lo zé sɔ́ ɖó fínɛ́. Yě zé mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ ɖé lɛ́ɛ ɖó tɛn ɖé lɛ́ɛ mɛ, tɛn ɖé lɛ́ɛ mɛ, ɖo nation mǐtɔn Bénin to ɔ́ tɔn mɛ. Notre Dame e Immaculée Ouidah Glexwé tɔn é ɔ́, curé fínɛ́ tɔn din è nɔ ylɔ́ ɖɔ Gbětí Cosme, mɔ̌ wɛ è zě sɔ́ ɖó azinkpo énɛ́ jí nɛ́. Mɔ̌ wɛ mi ka ná lɛ́ tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé ɖo secrétariat archidiocèse Kútɔ́nu tɔn mɛ e nyí secrétaire particulier archevêché mǐtɔn tɔn din é ɔ́, père Nouagovi Richedor, é wɛ è zě ɖó fínɛ́. Hǔn è ɖyɔ́ tɛnmɛ nú mɛ gěgé ɖo Igleja Katolíka mɛ, lobɔ l'échiquier de luxe énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí tɔn, bɔ mǐ ná ɖɔ bonne arrivée nú mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ ná kɔn e nyí fífá dó yě jí bɔ yě ná wa azɔ̌ yětɔn en bonne et due forme ɖo fí yɔ̌yɔ́ e è sɔ́ nú yě lɛ́ɛ é. É wá bɛ́ yó mɛ ɖé. Xójlawéma lɛ́ɛ. Nɔ wlán tɛnmɛ tɛnmɛ.